called Tap Kung Fu. Tap Kung Fu. This is called Tap Kung Fu. And this is me. Tap Kung Fu. Tap Kung Fu. Live a um jousen, live a um jousen, like, share, subscribe bol cheh uvo. Lalcha Lalrex. Hoi Sito Vlog. Jan pha, jan pha. Nabonun jan pha. Tap Kung Fu namu nom uva, Tap Kung Fu. Tap Kung Fu. Oi Phu. Oi Phu. Live hin bol sau sau uva. Kei nga china chu minute 10 ham bou. Live ga bol jam u ti ve. Sang tho. Jan khang hi ta jong le na. Ai mu lou ho, CC ben nan vet diu. Tua hi na lang hi, a bol tan ta lou. Hitia, hitia, share thei thei nan share vo. Stand khat de kinei. YouTube. Ko na ja thei na vai mo. Yesan ho, bang lou ham. Ka kihoulim nau na ngai phot uvo. Chongneo, Chongneo Singson. Lunghel um e ka khu mama hi. Ken ka dei. Akijai, akijai, akijai. Kipa me, kipa me. Kijai na na. Ha, live hi. Akijai, kijai. Kipa me, kipa me. Chongneo Singson, lunghel um e ka khu mama hi. Chongneo Singson hi koi ta di o, ka he kha mo ta ve. Tap Kung Fu a me koi ha, Tap Kung Fu. Ka Tap Kung un ve sau ni o. Tam deu sung ni. Chasan ka ga don gun u he, chasan te song. Number ni som le gu. Ka channel subscribe nailou hon ma, subscribe sau sau u. Kai ni ka post dan ka dei. Haopu Singson, chapang imut phat. Chapang imut phat lou, cha ka don lai tau ve, ta ni cha. Chasan ka don lai tau ve. Langa khu, langa khu soya. Lalcha. Speaker be pa chu ka u te mi khat toh kilou e. Koi ka na bia pa chu. Like hin bol sau sau vo. Like hin bol sau sau vo, like nan bol lou le. Like be, like be lang an hung ha kipe jou vo, bol ni pai ho. Ni ho ve lhom ni. Live a damlou ding ho sa le ke ding ho. Tua te keiho hi na, keiho hi ka mo to khom khom hi pouvin na. Tou teu khat damlou jeh a hi, damlou toupi a ka che u hin na. Chulanga hi. Damlou toupi kei vang a chu lui le thei thei ka sei ve jeh chu, insung mite hi ngui gam tau na. Tua chu amaho halna dinga hung keiho asuhhalna ka che u hin. Asuhhalna keiho ka che u hin na. Amaho boring gam hi tauvin. Tia hi keiho hi. Khatvei kom kom ong le hung nui kom ong um ding u ta ana datmo kha uvin tiuvin na. I Lalcha Lalrex, Hoisik Lou Vlog. Ipi chu chia di du ham. Ban share share vo. Thangpa cha. Chini hi koi u si dinga phalou bou chu. Ria, kihol du chi to chini na. Ngaminthang Luphen. Hai, Meitei pao them khat hung them tu do mo so. Meitei pao hi na. Them ngai lou hi. Them ta kisi le. Hindi Nagamese ka het phot le na. Ho lou hi. Meitei pao hi thupi pon na. Meitei pao hi mun jouse a kimang thei lou hin na. Meitei pao hi boi lou hin, Meitei pao hi. Chu kithem hi jong le kho kasa lou hi. Kol pao ka het na, Nagamese pao ka het le hun se. Thi a khuni. Thi a khuni. Neo khat ki standard sah diu a chun het nong ne het lou mai thei u hin a, tabang tap kong hi mu na mu kha lou mai thei u hin. Gap leng ong, tabang gap leng ong hi mu na mu kha lou mai thei u hin na. Neo khat ki standard sah diu. Ki standard sah diu a chun. Chuban le chi jong hi ga kisei le. B hi pon na, nidang la chu B a kimu lou ji ahi. Gal ngam mei det na khu na chu pen khu. A chu nung kisim hi. Ti chu neo khat khan kong hil chin hi ve a. Tulai chapang ho hi ga kisei mai le ki standard sah gam ta. Nidang a pute pache ho chondan helou tamtah um ta na. Chijeh a hi chapang hon tulai het them lou ding u ta na. Chong hi tabang hi kikha hi ipi ham ti hon het doh lou ding u na. Chuban le chong hi ga chapang ho ho ga kivesan numei khat in tap kong phu ati jeng bang a chu. Nahon nong gap lheng phu nati jeng mai thei u hin na. Cho hi nga kiti le, koi ham. Koi chun tiong. Inking. Inking tina hi cho hi a. Gal ngam mei det na chu ipi, ipa ong. Nga vadung la a, ipi ham, o, ake um jin na, vadung la hon jin, ake a bang mu di. Cho hi, cho kisa na ki ji he. Cha khu Singson khao pi jong um in na, la khu. La bag ho Singsun sakhao pi hi in. Chuban la Goda long um in, chu Gengong um in. Chuban la jat jat um in. Cho. Chin kang hi mang ge hi sa kit he. Hilou lou, kati dan chu Meitei pau nan le doh hi thiam jep lou chu. Athiam jep hilou vin na, athiam lou ti jeng tak. Thiam na chu. In a hi ja ham ole. In a hi ja ham le. Ka hethiam ji mo te ve thil chu. Ei pau nga ka sim thiam lou to. Cha in don ta ding e na, ka cha don hin ve ta di vo. Nang hong sa. Biang khula la yang na. Ti comment long chu lhom na lom lom ya. Ni dang a chu min 300 400 lang in ei vetpi jiu ham kati le. Tuni chu 50, 60 mo. In na thal kati hi chu, in na thal, ipi tina in na thal chu. In na thal. Ka het thiam thei lou hoi deu hung ji o, in na thal kati chun ti chu ka het thiam thei e. YouTube. Mi tin Paul met chu sot tai. Sot tai. Chikim Entertainment, jan pha lamkai pu, jan pha, jan pha, Chikim Entertainment. Nang nung je nom chu mi. Pi ling a. Pi ling a. Ka pu pa hi, oh, Good Life kiti hi. Top fan. Kiti hi. Ha? Lalchal Rex, in chung khu na khu, in chung khu na khu, in na ti ji u, in na kati ji u hi keihon. Oh. In na kiti pen chu hi pon na. In na kiti pen khu ajat chu ma hin, chi pen hi, Galngam Meisel kiti pa khu, adu pa jo khu hi, oh. Ka sei chu ka hethem ta chu Lalcha. Nang ti pen chu in na ho khun, in na ho jat chom deu hin na. Tua pen hi Galngam Meisel tiu. Vadung la, vadung ho la khum ji ve ta. In na khu, in na khu, in na khu ipi ham, zum sel sel na pe sel sel ve ta. Tua pen pa hi pe lou hin na. A pe ong khu, me u tabang a pe sit set bou he. Khut me u. Ka link ong share di group ma. Ha? Ka link ong share di. Kei toh aneo le kibang e, ati na. Hung lut tha jousen like, share, subscribe bol vo, guys. Ka loi ho, ka loi ho. Ka loi ho, hung ga ve kom ka. Saring Kamlun chu ya ma. Kamlun chu. Chep di ga kichep pi an di jo. 70 a ho ke battery health hong hoi pon te kati hi. 100%, battery health 100% hoi hong nei hi hong le. Rachel Baite. Group a message ga reply o, EPM. Ka, jo chu, reply di kati hin na. Ka gel a ka to yang tho di hoi le. Live chu ga bol nge kati a le, live chu kan bol he Rachel. Nom mo na sei vo na, jo te le group chu ka live kan bol jo ting le, group ma chu reply kan bol tho tho te na, na lung neo hi mi ne. Nang hon hung chu, Rachel hung ji na nom chum di se ne live hong. Dang dang hong hin ban ko lut lut nun lang. Ko lang mo agi pa pa in tai. Big shout out to Rachel Baite. Thim dia mu ang ni mu thei lou ding na gap then mu a kum ma kin le. Jan ma, tham dap ma dap kit ji a chu. Usu, Rachel, so chu, live a nan sei le, a bui a bui di che chi a chu sei hi ta. So chu, so, group ma chu nil thei thei lou, Rachel chu. Ta chu ka fresh diu ta. Gap lheng noi a kium le ei hoi lou to na, ki fresh lou to. Boiling ga tu te kha be. Ga tu te. YouTuber ho ahi e. Tuna YouTuber ho, palai le nga ina ina. Chule, boiling. Mai na. Rachel Baite, ko kan tina. Ko ka tina. Ting nei mai sing sing u som to pi ning hin ko doh loi o. Hin kikou doh vo, hin kikou doh vo. Kuki channel, hi. Hello, hello, hello. Ali Song. Na hoi ji, sopipa. Kipa ume. Kei hoi sa loi la, adinga masa pen hin na. Ka hausat phat phat te la vohsa kg 2 ka chohpeh ding hi. Ka hausat phat phat le Kuki channel hi, Kuki channel kiti Ali Song kiti hi. Vohsa kg 2 ka chohpeh ding hi. Kuki channel. Ka recharge bolpeh uvo. Hei ha, recharge bolpeh ding avai chang ngen ngen kium khom. Na number, Kuki channel, na number sei te kei kan bolpeh ding. Ken jong hoi kan sa mong mong e. Hoi sa jouse chu na. 100K lhin phat phat leu. Vohsa cho diu. Picnic i bol diu cho, picnic. Picnic i bol diu he. Kei jong hin bolpeh o, hano recharge to. Rachel in, Rachel hin subscribe loi, ka channel hin subscribe le lang na. Jo le, a kho le. Prank jong kan bol khum mong, Mumbai lam nalai mai thei in na Rachel. Pi le. Drama king. Rachel hi YouTube sum ka mu phat le ka recharge pi di. Tua hi YouTube sum ka mu nai lou, YouTube sum ka mu phat phat le ka recharge pi di ha. Rachel. Tuni YouTube sum kimu diam kita kinga nga thon jing be le hung lut ta na lou dam ka ti ana. Sarin, nung koma han chat di, khat bel tu. Koi koma em? Nung. Ka nung di chat ka. Di chat. Di chat. Ole kia la. Kia kung kipu do ji lo jo. Ole kia la. Nanga hung i bol bol diu he o. Bol bol diu he. Gaplen. Jua chu 40 hung dinga tua 25 hung ding. Ya, Molem Phai group ma post na koi mi jao ve lou. Ngam Minthang Dupheng bro, WhatsApp group khat be a, WhatsApp group khat be. PO ati dan. WhatsApp group khat be in pe in ti chu. Midang a dinga ko le biri chu, Rachel. Langa te sa pu a dinga ko le kia dinga ko le lo he. Ali song ka kipa e. Kei jong ka kipa e. Jole kong lam di ha kyo si si he. A pati tia kong lam di he, jole kyo si si he. As, nangho lim kila he chi. Ahi lo a, so na pa na. Kuki channel. Kei YouTube channel jong hin bolpi uvo subscribe. Henge Kuki channel jong hi ana visit pi ute. Live a hung pang jousen ana ve pi ute ve Kuki channel jong. Hui hung kipat di mama hi as kau khu le. Thanks, welcome. Khatvei group min hung pao te ding e group min. Group ma ga pao te ding e te kiti. Ipi na bol ji ham Kuki channel. Imacha ka bol ji hi e. Mo um um. Mu mu ne ne ka ti ji he. Ani, ipi ham, midang a chu, Paulina Elizabeth khan. Abhishek, ga ni kene. Iya ba, Elizabeth lo ipi tai min ko. Mi pi ta min ko ga. Sa bol lo. Ha? Amu pha le ri. Eli song, hoilai ho ni yam supi. Kei hi na, Kuki land Monglenphai a um kahi in. Songpi ti lo, Kuki land Monglenphai kiti nge, Songpi ho chu ka sei sei hi pi na. Songpi ho chu sei lo ba, sa hi in. Ka sama hung mei vam dim set e ta va. Mei ga ga oi le na. Ka kihou nau chom phat na nga ngai diu ham. Ha? Ama jeh a class 10 chan mo kasim lou, kahin ko sim kichan. Kisei le jol le lai nu ya kha le. Ji lou ni. Kuki channel, kin YouTube channel ka kihon na hi anai nalai e. Kei hoitah a ka run na hin a, ningkum gal hung kiboi pan a hoitah a ka run hin na. Ka hon na mong mong hi kum 10 lang thing di tan hin na, kana don lou hin na kei hin. YouTube lang pang hin lung ang kana lunglut behseh lou. Bol ding ngang kana got lou hin na hiong le. Gal hung kipat le live ho kan bol le la kona chu subscriber ho ahilou le watch hour ho hung thim phat na chu kei jong bol vang la la hoi teng kibol ta hen o kati jeh a chu, la pan a chu hoitah a kan boipi pan hin na tulai ka hi ga sei le video sem ding hi ga kiti le kimu jou behseh talou hin na. Hijeh a tulai hi ga bol ji hi vlog ho them them bou kan bol ji hin na. Adang bol di kahet lou phat na hi vlog ho them them kan bol ji. Pao le doh di um phat le pao jong kan le doh tho jing. Ka mu lou le vang chu ka sei thei pon na, ka mu le chu kan le doh doh jing di. As ka battery jong 19 bou lhing ta la. Khatvei ga ngau tina guys, tunia dingin hichan hin ga chai u te, ka battery bei go te, 10% bou um ta na, nidang phat phat dang na, kimu to tau te. Damsel vo.